Ken arong along kevangji alam thepiklo, alam thep abang kevangji abang ke election alam ta do tahai, seta laso alogot, laso along ilitum la Karbi Anglong pen soluk sodak risim kangtang ke-ot atum, especially KNLF atum pen long standing latum ceasefire dolo, lapen halatum chingki bomlo, lapen halatum pen anpar UPLA pen KPLT laso angni atum ta angtan vang alo, monsam alongsi dolo. Lasi alanglitum puta non abang ke risim apasangji aphansi laso arni abang keklemji pu kachesik do, kapangdak do. Lapen isi abang ke PDCK atum, Songbijit pen Ari asangho atum, alangtum abang ta non Karbi Anglong Diphu vang alo. Lasi alanglitum aphan ta, alangtum ta, alangtum risim kapasangji aphan arms lay down mate decommission laso abang klemdet tahai. Lasi laso keklem along abang ke nelitum monsam apharman alangtum ladak lamdon chetok punon, ba la arms lay down punon, risim kapasang punon, laso abang ke hamphang asong pen chenglo, rat chari asong atum aphan nelitum abang ke tumi Taralangso along chetongpetsi hadak consultative meet alongsi nelitum lamrai chipilo, lapen haladak lamrai chipi along abang ke nelitum alanglitum aphan la monsam apharman alangtum risim kapasangji labang ke nelitum welcome lo, alangtum kardom pajirlo, ning kangsam kardom pajirlo. Lasi la kadokave Karbi Anglong angton risim ke-ot atum an abang ke non abang ke ilitum kachesong heli kaban pa kachesongji abang ke kangton binonglo. Non monsam aphan kapaplengji aphan, laso aphan akengkam nangchejor labang ke Karbi akhei aphan abang ke isi aphurkimo lo. Lasi laso kapasangji ahut, laso abang ke ilitum kephere meme abang ke ba ilitum ining chipok chiri abang ke lahenlo. Je laso kachetokji abang, lamdon kachetokji ahut abang, laso lamdon kachetokji ahut abang apor abang la-an me-o-e. Phere meme. Athe non kilik ta do, election do, lapen apor avepin pen men pas kachingki than ke athing ulo thai pueve ilitum. Mane abang ke 2013 si ceasefire enlo, lapen hala KPLT, UPLA atum ta pen-an nikai ningkethom pensi pasanglo tahai me. Seta la kachingki pa kachetokji pu abang ke, labang ke alam kimi pina. Te labang ke pasiru pesara mate tungrera tungro mang na. Lasi la non pen-an atum abang ke talks dolo. Lapen alanglitum chetokji alo, a demand charter mokha, la kadokave abang ta ilitum pen-an ke theklonglo, sa pen-an atum abang ke laso abang ilitum theklongle. UPLA pen KPLT pu ta hemprek si kipu. Seta pen hala PDCK atum aphan abang ta ilitum theklong pame belang seta hemprek dovekpo. Hemprek apharman si alangtum kevang si Karbi along. Lapen angtan kedo a-Karbi atum non outside Sixth Schedule area along kedo along hadak settling problem, settling aphan, lapen hadak aphan isi hini ajakong kehangpi pu alam ta arjulong. Ta ajat non ilitum laso alam nangchini pame mela. Lapen non apor ahut ilitum Karbi Anglong jongsi hemprek akar-i abang arjuding piklo. Ilitum ningkan phokep throkkep lo, laso abang pen MOU, MOS ta hemprek apharman kelongle si kachetong nanglo. Non abang hemprek abang Karbi Anglong asor abang ke chonghong dinglo. Lapu pe political party pen chenglo hamphang asong pen aso asa asong pen anta hemprek mate 244A abang ke lake aning hangpiklo ba kangchirlo. Lasi laso abang kapachunji aphan abangsi, kapachunji aphansi non Amit Shah kehai punon, BJP punon, lapen atum ihal ta consultative along kachetong kadokave a-party, BJP, Congress, CPIML, ASDC, HSDC, PP, APHLC, lapen party so do-an anta dak chetong-etlo. La hamphang asong ma KSA pen chenglo, Lammet Amei, KCS, lapen KFA, KSYC pen chenglok, song phlikep throkkep, phlikep phokep asong abang atum hi nangchetong dolo. Lasi hala dak abang kadokave kipudun abang ilitum consultative along aphi alamrai abang nelitum kepon abang lahelo. Lasi la-an asong pen ardi kipidun abang ta lahelo, je hemprek abang ke ne laso kachingvai along lamdon along abang ke levek nai. Kejumnei tame Hemprek abang do, 244A abang do nangji. Lapen hala receipt kepasangdunji pu abang ke labang ke kadokave ta welcome lo. Lapen laso kachesong ahut, laso kachetokji ahut labang la group phli lo group pho, KNLF, UPLA, KPLT, lapen KPLT songni pusi pu, lapen PDCK. Alanglitum abang ke tokji tok raprap nangji, tokte te tokte raprap nangji. Ladak chethak longle, lapen hadak abang ithevet alam si alangtum ningje nangji, lake akejumnei lo 244A pusi ilitum CCU initiative pen si KNLF, KPLT, UPLA atum aphan, alangtum aphan choningri si atumi Taralangso along la consultative amit abang padolo. Lasi nelitum la kachetokji atum KNLF, lapen KPLT, UPLA, PDCK. La alangtum achunri abang lahelo, nangtum chetokdunji pusitame, nelitum CCU pen lapen hamphang asong la nelitum chelangpet Karbi Anglong arat akar-i abang ke, la nanglitum abang nangput nang non kecetok tangtang abang ke, labang ke mo aphi abang ke chetok vere thekthe, lasi final solution abang itum pi nangpo, permanent solution aphansi itum dam nangpo, lapen mo aphi abang dover thekthelo apot, la 244A abang ke kejumnei abang ke, nangtum laso abang ke nangtum sedar nangpo. Lapen government atum BJP pen chenglok, KAAC kachari atum, non alangtum initiative pensi non la Amit Shah ke kevangji, lapen Home Department atum aphan ta nelitum kechoningri abang lahelo, lapen Amit Shah ji aphan, Union Home Minister akehai aphan kechoningri abang lahelo, alangli Karbi Anglong aphan nang-inghon pen alangli 244A abang ke pini laso amei along pangdak ponvek nangji. Lapen Chief Minister, in presence of Home Minister, Chief Minister lapen Home Minister akehai Sarbananda Sonowal lapen Himanta Biswa Sarma, alanglitum adoji apot, alanglitum ta laso alamthe abang hadak ke-witness lapen halaso Karbi Anglong akangchir alam alangtum chini pame, lasi la-an arni abang ta, abang ilitum Karbi Anglong arat atum abang ke Hemprek mate 244A aputhak abang si karjaplo apot, laso aputhak abang ke penap arni abang ke, penap 25 arni abang ke, labang ke Hemprek alamthe abang ke klangvek nangji. Pen kejumnei abang ke la, lapen apara abang ke pachetok long nangne pu abang si nelitum choningri pen choningri ponlo.